the cheeks, ha? Yeah. Ready? Sa cheek lang, sa cheek. Oh, sa cheek, yeah. One. Yeah. Oh, one. Oh, sige, babantayin ko to. Oh, power. Sige. 1, 2, 3. 3. Diba? Sa cheek lang? Sa cheek lang. Okay. Ikaw naman. Sa cheek lang. Isa lang tuhon. Ano na katayo, ano? Ayan. Ay, or like tatay. Oo. Like father, like son. Or like daughter. Oo. Bibilang kami ng 3. Tapos kitis mo po dito si Mahal sa. Dito lang. Sa cheek. Sa pisngi. Sa pisngi lang. Pisngi. Oo. Mula doon pisngi rin. Sige, game. Power. Sige, game. 1, 2. Teka lang. Inamoy pa yung gini niya, kumabag mo. Sige. Sige, come on. Again, count to 3. 1, 2, 3. Please. Wala pa nga eh. Kayo po ang gigis, hindi si Mahal. Power. Sige. 1, 2, 3. Ay, Diyos ko, ang tinis ng gusto mo, no? Kasi mo yung kikita mo? Oo. Kaya,